Зылшарақәа ԥкыу ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәразы Аҟәа иаарту ацентр акыр ицхраагӡаны иҟалеит аҭаацәеи рыхшареи рзы. Татиана Арџьениа Гагулиа ҩышықәсеи бжаки зхыҵуа лыҷкәын Алан арахь даалгоижьҭеи акыр длахҿыххеит, ирҳаит аҩызцәа ҿыцқәа. Абас еиԥш аныҳәа аиҿкаара ахәыҷқәа ирнаҭо даара ирацәоуп, избан акәзар, ари ареабилитациатә центр ахыртразы еиҳараӡак аԥхьа иргыланы иуҳәозар, Аԥсны аҩыза ацентрқәа иҳамаӡамызт. Схәыҷы изы даараӡа алшара дуқәа ҳнаҭеит, иаргьы ахәыҷқәа дахьрылаз, иибаз, иаҳаз даара ирацәоуп. Аимадара Мобаил акыр ацхыраара ҟанаҵоит ас еиԥш иҟоу асоциалтә проектқәа рынагӡараҿы, урҭ ируакын иахьатәигьы. Раԥхьа иргыланы ахәыҷра иацзароуп алахҿыхра, ахәмарра, аччара. Убри аганахьала маҷк ргәы иахәо ҳзыҟаҵазар, ҳара ҳзыҳәан уи аҵак ду амоуп. Убри азоуп нас ацхыраарагь зыҟаҳҵаз. Гәык-ԥсыкала ахәыҷыжәлар зегьы ирыдаҳныҳәаларц сҭахуп ари аныҳәамш, ирзеиӷьаҳшьоит раԥхьа иргыланы агәабзиара. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа маха-шьахала иӷәӷәаны рааӡараҿ акраҵанакуеит ргәы ҭынчны, ргәалаҟазаара шьҭыхны рааӡара. Ргәы шьҭнахуеит, еибадыруеит ахәыҷқәа, дара ирнардыруеит дара рхала шракәым ари аҩыза ачымазара змоу, еицхыраауеит, рыгәҭыхақәа еибырҳәоит, еивагылоит, еибадыруеит, ргәалаҟазаара шьҭнахуеит. Аныҳәа аҽалархәразы аҭаацәа ирыцны иааит 40-ҩык рҟынӡа зылшара ԥку ахәыҷқәа. Дара рызегь агәалаҟазаара бзиа рыман. Иара еиҳагьы ишьҭнахит Аҟәатәи ахәыҷтәы ансамбльқәа ирылахәыз ашәаҳәаҩцәеи акәашаҩцәеи рықәгыларақәа. Зылшара ԥку ахәыҷқәа убасгьы ҳамҭақәа рзыҟарҵеит афонд Аҟәа ахаҭарнакцәа. Ацентр аусуцәа иҭабуп ҳәа ахырҳәааит аимадара А-Мобаил ахәыҷқәа ирзеиҿнакааз аныҳәазы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.